Khulumkha jotono, norokno lamsogo Neha Debbarma official channel o. Official o. Tini ni ani kothoma hwnkhe Rangsu tei Munungti ni. Munungti hinkhe tabuk twi khoknani thangwi tongo tei Rangsu bai malainani thangwi tongo. Abono chini Rangsu Munungti bai malainani bagwi bobo tongthokjagwino thangwi tongo. Kwnwi khe malaiwi borok twi khoklai tonglaikha tei twi mangjagwi twino kisa khibi rwlaikha. Munung, ang nwng kwrwi tongwi maliya. Angbo nwng haino. Khe daily daily khoijagwi malainani kosto wngo na? Munungti Rangsuno tubui phaikha. Tini ani nogo mai chawi thangsidi hinwi. Omai mai chari rwna ba muya bai da? Muya bomtok kisa. Ba, kisa phano khugwi maya diba? Munungti bai Rangsu mamui songlaima jorao bini baba phai rikha. E morasa, nwng da ani nogo hai khe mamui songwi tong phai ani bwsajwk bai? Nwng kisa phano lachiya da tamo? Ani yagulo Munungti bai Rangsu nokni ongkhorwi thanglaikha. Bini baba tei bini ma tei bongni parani lukurok borokno riphiklaikha. Yagulo borok kharwi thanglaikha nokni ongkhorlaiwi, tei borok kwnwi songsar khalai sinai hinwino swmai tanglai thanglaikha. Oboni yagulo borok twimao thanglaiwi aa romlaikha. Munungti, kwna hadi, ang a kotorma mankha. O ano tamo khe chalaima chano? O sogwi chanai. Ako nini bagwino romno. A mansukha tini na Rangsu. A nasigadi Munungti. Nasigwi maya nono. Rangsu tei Munung lengjakha. Kwnwi bwkha kheno hamjaklaiwi mamui songlaikha, hwnkhe ba kisa rokholaikha. Ma Rangsu! Boron bwsa kotorma phai rwkha sa bo. Tongmani Munungti, ta kiridi, ang kwrwi diba, ta kiridi, nini Rangsu tongo. Bwsa, nwng ta joli sidi. Chwng kwnwi nokni ongkhorwi phailaikha, kwnwi bwkha bagwi. Chwngno nakardi. O bwsa hwnkhe ba, ama se hwnkhe ba, borokno chaliya ta, tei borokni kok khwnai nila rwngwi thangkha. Ama borokno sakha, "Norokno ang nugwi tongo," hwnwi. Borokbo kaplaikha, tei ama borokno asirwad rwi kwlangkha, "Norok kwtal songsar khaina hwnkhe ba, nokni bagwi kaisa nok rwnai ang," hwnwi.